tidak. Dewan juri sudah siap? Mari kita sambut, inilah dia penampilan dari peserta dengan nomor undi 2. Selamat menyaksikan. Om Swastiastu. Titiang I Ketut Manik Mahendra, perwakilan saking SD nomor 12 Jimbaran, sané mangkin pacang ngwacén puisi sané mamurda Rainan Nyepi. Rainan Nyepi. Sasih kasanga sampun ngawit. Maciri jagaté mangkin. Nyanggra rainan sané tenget. Abisan awarsa. Panyepian. Jagat ramé tan katandingin. Kena girang sané mangkin lakar malali kema mai. Jagat sepi, buka jampi. Dresta jagat Baliné, awai sané kajantos. Mapuasa cara iraga. Om Santi, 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 Om. Baik, itulah tadi penampilan peserta dari nomor undi 2.